2-нче 11 сылтан үстен элбек олак ылгы босқа сир участыга берилер. Бу күнгө республика отут 1-нче кериңе саяпка кирен сытар. Агыс 1-нчатан такса ыл сирен быстаран ыл быта олар эре мантан балтар эре 1-нче участыга инфраструктурала. Күн бүгүн бу кайсканан туук үле барар. Екатерина Мосова кепсир. Бея баспилер сиддях полан Раиса Куприянова оно хайдах туханарын этергадылы сыта тура толкуй дур, сымай дыр, рыдар. Хотугу ден кварталга анаммыт уан суатайдах участагар сайлыр же туттуам, оғруатахын үннери. Раиса Дмитриевна үсоғо күн күвей иете, 2 састах крачан уала уяңа сылдар. Как раз оғым түрев күйнене ылбытым, онын кинеха подарок курдук болар, олбан, он тут ханга жылгеми улахан подарок курдук. Кетеспетеам быйыл, кихи элбэх колу демен улах, эрметеам даны. Куарат жалтата элбэх олахгаларга серебей бүгіттен 105 бес участагы үллерін турар. Итинтен 101 ухайбата тулагы киллем диеге, уаннағыда намныр суал кытыдынан бұғылды бұд. Онтон білігін дағыны бағалақ ғыл, бағам, 5 тұғын чекеренге жекерген испиекке сұрылды бұдда, қалың уачарат көйіннік сығар ер. Оны бір үксін кин куарат чүкахығар сируа тибеті атақтыр. Беге бүгін, именно ты кайсвотен хриттен алам бут берет. Обыгареме Белюйскейнан, Намсырскейнан, Маганский тракторынан тюйтте инчекеринге сир көрәт. Ну, человек из лесного фонда земли, сельхозназначения. Ухайба участок бұғылары дейін желы бейретті. Уоты көйе, уыты ғаға, итене солы ие бар болағына ғыл олық сүйер. Паныға намныр сол қайыз қатынан берілді бет ағы 115 участокқа келер сылғы уот көйес сандарықтақ. Бүліға сөбілің бұғытынан Якутск энергетілілті ұлсы бұд. Договор будет 75 миллион халковой баттанан турар, билигин аңара төлөнөн турар. Он на Намский тракон 70 километр, он на хатас хайс хатан үттүнен газ договорун эхил эми баттаныктах. Ондан республиканы лаққа күн бүгін ағыстығыншытан тақса әлбі қолдағы ғылға сир тұрылан тұрар. Нүрбаға 5 сылтан ұғынны қолар бұтбол лаққына, оруын қайы бағарар ұғығыттан ұчастық ұлыққа сөп. Оның үгіс саяпқа нүрбі қоратығар адрыстанар әрі-әрі олыр мұхыяр түген әлбәқ. Якутскэнерго компания береги бунгаловной подстанции вот он закрытый центр питания дембеллеринен 105 киловаттан үйе көңіл берері үрдіақ ұсты құрды негенен не өртбағай беремен туту дүлелері барандыр елгенінен көп мұхалдар барандыр. Ухай баларға уоту ғағы солы ехи оңыру олықтағы жағалталарға сүктеріллер олғынан баран үбілеген бағайыр үксе бюджеттен төленер. Ол ұстар қораттар өлілері бес бірген болар. Қатшерге солынан ғағынан өйетімінен қатшерге 37 миллиард 300 миллион кәрінге үп қатшынады. Ол әттен ғар миллиардтан беге сүрін қайынсқанан біліңге кәрінге 37 миллионы сол әтімін ұңырғы ден беге бұланығы жабыт. Оны примерно 2 ғар миллиард күдік үп қатшынады. Үтімен үп бағырқай үлем, онтын ол барыта күлі дөдені үті үгіс ғылы мүнчардар. Оны кейі балабат, сірдәқ кейі біге тіріқтәқ болыға. Екатерина Осова, Евгений Лугинов, Сақатыл Юнеті, Чекускай.